aiga no muchio keumbu na oto ikiriri tukoria rero asinge nchio kurigereria na kumanyanga kegendera tenkere kieke ne yenyuma yechibura burukone kiwali tukoria ijuma eiki ya eta tariki 3 ekero abarai begekerete nsemelia yo murengo kurukwa Linda Mwananchi banyarete ko bagocha sorogongoro rwa Kisi egotebekananga echibura burunchi ya negativu iga na magena kurutwa ekirerete omusao yomo kugwa kurwega ligoro iyo yalenga so musafara wa Linda Mwananchi oyo nyarete ko bakagusiria obugima bwaye bono nigo twikire gaiga iri kumanya ekegenderete ngire kieke neye nyuma ya umucho yo keumbu koba gogo manyekana bobe aso mutandao kubwatekana n'ikisege icyo cyanyarite koba ekikoenekirwa asorogongoro litukoria rero ekero okurigereria iga osakurigereria ensemeye yane keronkora gaiga igekorekananga ebiasara mbiri kawaida ekegera abakoria obonchoria bange barorekanire gutaika iga seciro asiki sababu kiritura kikomanya ekiagarire bataraikaga igana ngotebekanire nga obo goli gosobonchurire mburarokana ko babu yekigima secire ya keumbu ekiagera umucyo yo keumbu no mucyo nyareko bagukomanyakana ekoba bisi asekinga gici nyinge asobonchurire aho bobere bokorekane gati yaba matoke chi avocado MSC nebintu binde binge biriya bikonyarako babikugorwa asokubwatia nga umucyo yo igore within epara enene ekorwa umucyo busongo kugenda umuchi okeroka nabo igokugenda goika Nairobi igintu twakire komanya igara ro mwanchu murigereria nkiriga kibiasara binyarite kuba bikogenderera sensemeye nonye nabo ekero kurigereria kurware nabo kororanga ebiasara mbiri buna butambe lakini ini ndegete kuirari bageri elinde kora kwana na bake ba abonchoreria abubare asumuchi yo okeumbu ende tunyara ko batokomanyanga ine ebiasara mbigenderete buna butambe twarora semitandao abange sana bakogikiria egekorwa Kenya ko basumuchi yo okeumbu egento kiaireire abantu gotwara ubwo banakero kende gotwara kiriria ndanga egento kiabete ingeri gento kia lakini riswali neli ine aba bakorete gekorwa ke mbarabyaba bamanyekanire ine aba abomuchi okeumbu boko nkibanyareko bagwetera ose enchira banyareko bagokora ubonchoreria neria ya butambe nche nkuru kwa MC Dudus mwanchu murigere ngo sabanga ogenda Mwananchi gwikomo elio ende tunyore birengeri ao kurwa saba onchoreria bomuchyoyo okeumbu otoka kilomita chinke sana kurwa omuchi obosongo nabona nakomanya buli tangani abarai ao be aba mulengo lyo Linda Mwananchi go babwate emisangirekana abo ime yomuchi obosongo aseba chakirete kurosemo giri kya Monarch Mosocho bagacha bagasoase umuchi obosongo kisemo giri kya Capital roundabout nabo igekero barwaroro baika kinseme kya Keumbu no bachagete kurutwa amagena nabasaye abo bataramanyekana gwikabono ngambara byaba uyo batumete n'ururyoyo ibi byonsi igotugotikere serikali yasingencho yo gokora ubutukira lakini igituwa kiri komanyaga igalero keringa ngaki obonchurire bogenderete kurwase abonchuriria osakorigerira iga sumucho yo Keumbu abonchuriria abande go barase kisimi kuna kurigerira ngaki kegenderete abande igo baraire nabo igo abande go batimugete basinyire kibago korangire keke kiagera indeed obonchuriria mbori bwa kawaida so omwanchu murigereria nabo igo mwanchu motegererio Kisi FM igo tutagete kora nyore birengereri bikebike kurwase abonchuriria bo muchyo yo Keumbu nga kyobonchuri bwa beire kwa jumla ekiagera indeed nabekorekananga umuchyo yo nyoriro gwako konene nabo igo umugano ye tulimu especially kero kurigeria sensemeli yo mutandao no sakurigeria iga abangina uroche go batimugete biasara mbiri buya abande go barase kisimi konya kurigeria na gokoro obutuki na kero kende kurigeria ngi kegenderete nayo nsiga koretwa na singinchu gutatuka kwi biasara ase umuchyo yo Okeumbu tiango na nyori birengere kurwase abangina bake ababarega iga Samarieta na UNESCO muntu wone no mojana sengencho bono none biasara twabwata iga sentiro yito ya Keumbu byiranirense bono twari usaba mabera eko garaina abete wosento nyare ko batokwegendera eko gare chire yito ya Keumbu no biasara byito biro no tokonia matoke twaonia mananasi twaonia bituma twaonia kera no gosemeri wito kore tuna mabera twari gusaba
Biamona sana karakendo omongina ayekere bintu magana ya chibura buru cyara ko bari tukuri juma ngo arenga chira tinarenga onto bwata matanga pole sana biamona sana umonchu muligiro rwo tubona omongino yatebire egento baravuga gusaba na mabera asegento kurikia beta sumucyoyo okeumbu na indeed bwanchira nirenga obonchoreria asumucyoyo okeumbu mburi buna botambe tiabo tore gwanga oyarenga kiagataba mamia yoto tengeri tari abona karo kendo totebinga kine obonchoreri bwa ndoche na mananasi okoni ne okoni kwa ukwa rero nkugweka ine buna botambe gosekero kende obotutuka numboroboke asama liete enkuru ku Winfrida Kerubo monchoreri koruke umbu byasali bina bimenyeira matuka mange na inde na bitogo somelia abana na batokuragira koru lakini korwa mangana yabe tatale 3 rotorochege kone eto sinyire muna toko menya ntwe tokurara nchara mananasi naraya agundire ayande na atugutire ayambwata mu buritayo to chikwenda segali chikastoma chia tamachia tebanko baita tura magena aki nonyalinda magena ali arute tu chena lengange na chete kora chiburu buru chachakire ngatama singe timbwati na maguru nkanda ngaigore senko inikere ngugache bintu byane kageranga kora kingesi ekeroro ono yara beta aratinya rochi lakini ninche tenganyora bone kara ya poira paka chi kuininchi gwete talinga tabete buraburu ana jabete rande embe noni ntu tutagokiria sengenjo abana baito tura mugusia so mugusitu ali gwakana etali wiya ono lende ebyasara bere byawurense pinje muna bano kurumambi nkaransta ngitinda none shiringi no lanchi tinda agenda singinjo kana onkonyora lanchi yane korudu sapa yane kirege ntoga no ntegemete muna lende ngosaba lenda barayi baito batokonya bairana mo baikaranse bakwane bakone no butukiga kino ndo tumegeta abana baitenjereri gosensa chinde obangaine tenga igako bakanegera bachake chibura buru gaki mo ali atebe neki asabe ritangania mabera intura botogo saba mabera tigantuma itinga yachakirete bona se yachakirete aro ntumanyiti ntubone to chandikete kiumbwa customer chitu cyatuangire ntwekene tuangiru ndurikoni bona yari ko nyari kana nyasa ko rwanja kwa yaramburo ko boke kyagera bira nyasa kende ngeko gendera tumurangiri 20 toirane tusaba mabera 20 nono yogoste nono yotagoste nyasa torora mabera egere gaki toirane buna kawaida ntugo gimabona bwatobere robonga ntoro chiko se ingusi yetu toreke umbu yetu toroche torensenga asante Mwancho bolgeria ho Kisi FM Digital na boigo Kisi FM Radio yo togenda konyora gose ne birengere togenda konyora ko rwaso mucyo yoke umbu asebu chibura buru cyanyara ko bachiko ene kiwa AK etali tukuriye juma tariki 3 ekero abarayi begekerete nsemelia Linda Mwananchi bakora wana Edwin Sifunu mosene tabwe county ya Nairobi abarayi abange gati yabo Anthony Kibagendi Cliff Mbanegisairo no mosene tabwe county ya Kisi Richard Momoima Onyonga ekero genda kurigereria aya na matoke gatubire ekero kurigereria abanyene mbayo asengencho kero kende banyari tiko bagwika chire asengencho obonchoreri botayo ekigere kero kurigereria kebibanda gochia igo birebosa abangi noroche go baraire begeta asengenche byasara bitayo ayo nsinko bwatekana na mangana yo anyara ko bagakorekana litukoria ijuma na botokonya ko endera gusangeli birengere kurwa se chiro yake muna kumanyanga kelia getakere go korunkere kiki asengencho yoko enekinga omuchio yoke umbunko ire norore obonchoreri bwaye bwa botambe kiagera no muchio nyare ko bakagotwara masikani asenga kientambe so na bonta getokonya konyore birengere lyonta getako ikasabangi na bagaga ekiagera ekamera yanisa kumureka aya na matoke babegete gaiga ayande gachakire gusareka asengencho indeed kurulitskoria ijuma ebyasarambira ababuya omwaki chibi cyase kumureka nabokororanga matoke nare gaiga ayanda achakire gusareka omwanchu murigereria nabo igo motegererio Kisi FM Radio ngabono ebyasara gosobonchoreria mboli buya ase chireye yake umbu aba nabande baralire asengencho yokorosa ekiagera ebyasara indeed mbiyo igamangana ya igabe kwa mutandao nabantu bagacha kugikiringa abantu mbagora kigaligo kikale gotenena kolengana nebirengera litokonyora kuroso muchiyoke umbu lakini kogori gunko yobuya timaje tinga ninyore egirengera ligeke ko wasabangi nababere igana ende batotebinga kero kende ngakibya bigenderete mamimbi yore kara toyangeli tali abuno kurukwa Samaria tankoro geri sabeti mugaka yes jendo mukacho kembu ango kore biasa kurwa asensema ya gembe sensema ya matoke ono ase biasa rebieto
Ntoroje na bya tukwamire koru amangana yanyarete ko ba wapeni koru muno mwana yanyarete ko bo gwitu wetera singintu ya singintu rende yaringi buna tuno mu burkano getobete ikanyarika no mwana yakanyara ko baga gwitu pona intuna botogendete kuleranga gaki Kenya mzima ne jinsi jinde jesu ka batororire abo twarengo sabo kwabera banyareka bagutwabera asingenje twachandekire biashara ebina bitegemea retu chichama nyumba no tokonyore ndagira kuru twali ona bo tusinyire lakini ndi twali gusaba twaberu kyagera na intu anene mono bono mune intu abangina ayonzi buna koleka ndi intu maite twali gutama tokebise tale pona gara tucha bateyunga yanyali kaniro mwana yo muitiru gakinto manyeti gobonde twali gusaba abantu ba minto gakitwaberane tuna abantu abamutole no mwana oyo itire no mwana ominto kabisa ntwarenge bwanja na intu tweka amanyinga iteke kyagera abantu nabamo bali kurukale ona sigo ntu gusaba waitu twali gusaba watu abere togende ne biashara byetu bya kawaida muna kanya togende ne biashara ekina kinalengo te bya abantu baminto togende tusaba mabera garuge no mungena kigali nkire kigotene naye kinde nkitene inalia ine kigali abantu nkugora bana sikiroli gosekero kende ebintu mbire ebyake asibona abanda baganya bagutena batokorie biashara kwikira boni gana bagendete guturuta makindi nabo tugutwikase gali umuntu magototenga inzaji emuli namagena moto ita bande batotebi ntori kogora basambi gali baenda batotika no turabu toira ntoikana sabona bono tuikara stega right wanchu mulire Kisi FM digital na bwo motegerero Kisi FM radio ine birengere litogenda tegusangirira tu kuruwase umucyuyo keumbu korengana no bonchuri buna bole kubwatekana n'ikibura buru iki negative litukulia ijuma igotogenda tegonya gukora ubutukia iga nali eri kumanyanga kero kende ekerenkirikego mongera karo tenga marieta unga kyokorokwa cha marieta ni nkuru kucheni nyanja ma yes endo mukacho kembweiga singe ninkurawon wono asa igo aratonyorete goto sinyire na intu gotu atubukeretu tukanyore sagasaga kegocha na intu gotu atamete bano goikereo akiasa abantu baruete ntumaeti na ande ntumuna abangina titwa nkonyara kobogori magena gose binto tonge koruta abantu chipara na intu gotu atamete goto sinyire muna mbokonkyo na bono koruto cyagete goche chire goto goike para twata Uganda mogorigwe na bali baturute tamagena bono ntubwate na into moichane ekogere bintu tubwate go bitu gunderete otogocha twikaransa twagenda ka kende getayo wetera muno yo minta kwete ntunto maeti abantu barueta saa tamba abantu totamaeti kyagara no litukoli echiro lyalenge chikabira mbali bali nchialengo rotari ntutu alenge tubana togo sabo kwabira gake senyenjo no totegemete no tokorayira kuru gake serikali yete tu avere ekogera Nentu tosinyire kogera tosinyire ngakitoka swana ni kinyomba abana baragira. Yamano sana mwanchu muligereria Kisi FM digital na bwo motegerero Kisi FM radio abana bangina abande bagwite kona mariga asengencho bono igambaranyara konia kindi gyonsi asebiri bakonyara ko bakonia na konyora engeri yabo yakera lituko igo bagotebanga bono nonye ni chigurori chiri chigotenena mbali konyara kuguligwa ekiagera igo bagotebunga nabwo bare kuruta amagena nabangina abekero kubategerera abande igo bagotebanga lituko lyarengeri echiro bamanyetie abantu bachete asengencho yogo chakoreta chibura buru echo egicherere to musao yomo gosiria obugima bwaye togenderete kuna gweta ase echire ya akeumbu asengencho yoko na kuligereri na kororanga ekiagenderete inkerekieke na ntonyare ko batogukwana nabangina aw asengencho yoko tema kumanyanga inki kenyarete ko ba kego korekana umwanchu muligereria Kisi FM digital na Kisi FM radio na bondegete ko tema sana gweta kira asengencho yoko ena kinga konyora tole birengereri aw korwase abangina babarase chireye lakini asobwenge nkelinga ebyasara mbiri buna butambe ekiagera ekero koligereria echireye indeed abakoli gose abawonchoreria go barabake kubwa buna butambe abangina abange banyare ko bakoroke kerero kyabo nagotebanga ebyasara bimbiri bya abange basabiro kwabera kubwatekana na kilikia nyarete ko bake gokorekana asebalire ira nagotebanga kero kende mba manyete gento kyanyarete ko bake ko aiga situ ikirine ke banda ke konye matunda usekoligeria matunda gakete
na omwaki chibi chasa kumurikaga iga ebibanda n'ekimesi ekyebangina bagotumika konia ekinde ekire bosa abande baraire eng'encho yaye nkeri ng'a mbabu biasara mbiyo chigali ngote nakire buno butambe lakini ekero bakuchikobaoneria ebintu ko bakobatebi ng'a kero kende bali banyate ko bakobarutamage na tiga babagende babagorie abangina oroche igo baumatete bakumetiga iga na nechae bekira oyo gasinyire konywa ekero none chigo chikoyaka na tarachinyora kubwatekana ne biasara buna bitaiyo bona iga natakandara boli umongino yara totebie marieta aya na kero kenda totebi ng'a kiere oyo nde nare moina okona gotinga emesi ntora manyanga emesi yeine nkogendera umongino kara totenga buno kuro kubaba yune singaro yune singa kirucho bonchori borega iga sechire ya keumbu kuruchibura buruchi akabeto litukulia ijuma na kero kendo okosaba kwa ongoro kyoko maybe ochia sasa serikali n'abananchi bali bangire ko bagulie ibintu ndio tosaba mabera egere to batuabere ntuntu amanyete kende ke kyagenderete abana batoreterete twachandikire bono ntorochi ntobwati kende tokuria turenja kende ngeyo okay nungwete buno mongino yagoteba kende nkeyo igo bachandike to mongino ene mesi yagosibaga iga omwaki chibi chasa kumurikaga iga yene mesi umongina asibire ga iga timanyete gosenkone kere gosena bwata sakoni gosetaraoni mongina akyukuru kubaba njena Angelica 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 ine kurwachura muro chikorekana asumuchiyoke ngakyuru chubonchoreri bore ya mboye njara yatoitire na magoronsi aturiete tu abantu twasinyu kominyoka tokobune kansere bono twasinyu nkitokoriga kinjara yatunyarira nkuarenge chira ikere binde byale gokorekana rito ya mugondo narenge nachete kuye mesi yombire bono nasinyu na kingo nyona ugusaba kuwa gusoko buri kwa onkoro kyoko gochia saba na inchi bali bakabaguriri ga keumbu kerokende bono batari kugora na gochia serikali ka kitogo sabe serikali yetu abere ga kintu ntu amanyete nonya neki abu basarete ga ki batu abere ga kitari ntu ababe abo kusaba gwaito na kugutosa Biamono sana omwanchu murigereria Kisi FM digital na bogo motegere Kisi FM radio iko tukuna goeta sengi nchoko nyore birengere na kumanyanga nkigende ko korekana ase chireye ya keumbu ikiagere chireye gere ase epare nene evurumu chibosongo kogendo muchimo nene o Nairobi egento gekogera yonsi ne chibura buru cyabete chikone kigwa igali tukolia ijuma baba kara totebyanga ekero kende birengere bya ombire biye bitotebyanga buno korokwa ototebia ngo ngaki ubonche libwanyareka oboko bachaka gototekana tenga malitawo ncha malieta na nguru kustera ben ntuntu alengo akere buraburu ye yarenge ntomatinga y'abantu abarwete bagacha kutusaliria echiro yaitu ntomati gose batu igwirete ndamwa mutokoni ke umbwa bagacha kutusaliria ntogendera koni etogusaba mutu abeta lintu twalenge abantu nabangao barenge ntomati asibarwete kero kende inweli tukeliriye echiro nkimwaro chikianga kinkwaroche nkikwarocha ngakiacha getekero kenonye kuboto mugana mugana oratimbwati lakini rende abantu bache tagotochegi ntoma maite sibarwete ntwe tokuboni ngai barwete twasini base tokubanyora koru lakini rende twabere ntwe nabanya byasa nabantu bali bayenkuruta magena muise kurigere litali ntutwali bali nabantu bache tukutusareria echiro yaitu Biamo sana mwachu murigereria osa kurigereria iga bande baraire buno twale goteba nekene obonchoreria indeed mboyo ase chire ya keumbu kubwatekana na mangana achire aso mutandao nga abantu bapo ikoti mbabase kugoria abangina n'abantu bonse bakora obonchoreria aiga asumuchi okeumbu lakini omwachu murigereria Kisi FM digital nabo igo Kisi FM motegerero Kisi FM radio ndogenda tekona kubonchokana na konyore birengereri ao ngani nkikenya reko bagekogenderera ase echire ya keumbu kero kende tuore konyora ntogenda ase abantu ababechiroli nabana matatu gotema kumanyanga ki kero kende barabuo nkugora bare bintu gosenga ki omongwana naye gaiga omokoro sana ase echire ya keumbu naenda obaire gakoni ase ngaki entambe nkoni ale ngaki gochiro ke chikeki nkoni ale chikeki nkora oni ale bakama toke ne bintu binde bingira tokango tora manyanga ine ayekara tenga marieta ona kero kende endugu ya nora totebinga kubwatekana ni chibura buri chabete chikone kigwagali tukuri juma kimusho yo okeumbu ine nkwarenko na kero kende kikwaro chinkerekieke okuburi kwa onkoro kyoko ochi aseme bya bananchi bali batali okogori bono nya tunzo osemo na enkoni ole kero tenga marieta tindiko ni senge nje ga sembere marieta okara shaka na marieta
chakana marietao Evan Singoroko Evan Singoroko chebo maunchoria nara se chire ya Keumbu ya yegekirete hande ngori gitore ndori konyora bona gasai okobori kwa ngorokyo gochia se abananchi bari batari gukugora na maybe serikali ari to tabana ki gagino bakora tamabe batu abere sengi ntu amaite kende none kare bakora mabayi nche narengo none je barite bintu byane byose bibagakora pi ebinara ko ni kabiri bagakora igori tukeri bintu bya byari tubusa ebyari tubusa ne chikeki emechi soda ikabona bonjeri borobo kom undo tayo kugura asingi njo amaba abetega ari bakorete ogosaba kwa ngorokyo ogosaba monene naite makuna abantu abatige binde bagokora nyasaba kune byamono sana abakune esengenjo omonene nere byonsi nanere kerenga nere keregento lakini abakune batige bawunchorerie egere chiro yetirane buna yarenga aiga asumuchi Keumbu oyo bwangire koboka kanga ntumanye birengere bya yembire byebi lakini omwanchu muligereria Okisi FM digital nabo igo Okisi FM motegerero Okisi FM radio ntogenda tekona kuonchukana na konyore birengere ao ngani nkikenya reko bageko genderera ase echire ya Keumbu kero kende tuore konyora ntogenda ase abantu ababechiroli nabana matatu gotema kumanyanga ki kero kende barabuo nkugora bare bintu gosenga ki umungwana naye gaiga umukoro sana ase chire ya Keumbu naenda obaire gakonia senga ki entambe nkoni ale ngakiko chiro ke chikeki nkoni ale chikeki nkora oni ale baka matoke ne bintu binde bingi natokango tora manyanga ine ayekara tenga marieta ona kero kende endugu ya nora totebinga kubwate kana nichibura buri chebete chikwana kigwaga litukuri juma kimusho yo Keumbu ine nkwarenko na kero kende kikwaro chinkere kieke okuburi kwa onkoro kyoko ochi aseme bya bana inchi bali batali okubori bononya tunzu osemo na nkoni ole kero tenga marieta tindiko ani sengenje ga sembere marieta okara shaka marieta chakana marietao Evan Singoroko Evan Singoroko chebo maunchoria nara se chire ya Keumbu ya yegekirete hande ngori gitore ndori konyora bona gasai okobori kwa ngorokyo gochia se abananchi bari batari gukugora na maybe serikali ari to tabana ki gagino bakora tamabe batu abere sengi ntu amaite kende none kare bakora mabayi nche narengo none je barite bintu byane byose bibagakora pi ebinara ko ni kabiri bagakora igori tukeri bintu byari tubusa ebyari tubusa ne chikeki emechi soda ikabona bonjeri borobo kom undo tayo kugura asingi njo amaba abetega ari bakorete ogosaba kwa ngorokyo ogosaba monene naite makuna abantu abatige binde bagokora nyasaba kune byamono sana abakune esingi njo omonene nere byonsi nanere kerenga nere keregento lakini abakune batige bawunchorerie egere chiro yetirane buna yarenga byamono sana asante sana mwanchu muligereria Okisi FM digital na boigo motegerero Okisi FM radio no igwete nga ase chire ya Keumbu ga igabona tugukwana obonchoreria mboli boronge goikabono ntogende boigo ase sector ya bodaboda tunyare ko batukwanda saringa barabuine ebiasara mbigendererete buna butambe yatebekanire nga abechirori rero mbali kobora ndochero linete neinega tiango turanyoro mungwana oyo gaiga onye omwaki kamera nasokote barita karatu teyange karatu tebyange rieta liao endugu yane sakaro kene ine nkugorore Keumbu samareta John Obara nde omuchabusi mbakuru machoge borabu actually magoza na baiga lakini nde kwabera na nkororo nari kwanira abananchi ba chinseme chibagoeta babagorikenda singencho nanse itongwale bururu yaborenga ki omugaba na ichari seito omachoga endret igo kwabira tore nantu twabira ali ntwa kanyekenyora singencho ebintu bine biko byabere biko sari ebintu ebingi na kuba mona bana byastara niko bakonyora sara erenene mono byamono sana mwachu muligereria Okisi FM digital no motegereria Okisi FM radio ayo ne kerengere twanyore ko rwasoyomo bwa bari bagusafiri ere igenta sabire nkelinga okwabera nko bakoraroro bono igo ndegete ko wende yemase yemo ogoika ase sector ya bodaboda turanyara ko batu ku understanding abana bodaboda barabwonki bagoetera ase echire ya Keumbu elinde turanyara ko batu ku understanding ekegenderete enkerekieke goikera bono omwanchu muligereria Okisi FM digital no motegerero Okisi FM radio aiga torase ekebanda gya abana bodaboda sumuchuyo Keumbu
yatebekanire ng'abana bodaboda ngotumeka barase enchera etari endonge lakini gototete kwene kikorwa ase abana bodaboda ba Kiumbu ngoteba barenga kero kene na bera toki ng'a okoba barobara basae ng'a nabo barabwaterani gwasamang'ana aya abeteri tukuria Ijumaa tariki 3 ase chibura buru chiane getugwe oikira bono omusao yomo naraire oyorenga ase omusafara bwa abarai bari bagekereta sisemeye ya Linda Mwananchi abasao roche nabange sana baregaiga abana bodaboda bakurire ototaka kora amanyanga ine asomo chuyo Kiumbu indidi barabwa ase biasara byabo bya bodaboda kera no bakonyore bese yabo yakira lituko yabo tambe barabwo obonchoreria ngakibore endugu yana rugoro ata chance igoro atokwanira ekiagera ntogoja kumureka baka igoro oyo no mwana bodaboda litanga karato tayango amalieta oburonge na karoke ndo totebinga ki obonchori nga kiro chibora se chire ya Kiumbu na ine nkioma nyetegoro yechibura buru chicha beta litukuria Ijumaa iki ya eta na karoke ende na asara ki amangana ya nyareko bagakoreta samaleta nengoro ku dagira songware jibuna mata chibura buru ichi beta ntu ana bodaboda ntu apie team anda beta wapia na bangina na bamuraba kabakabama nga kyayuro cyo bonchoreria ase sector ya bodaboda nga kyoro jimboreka kawaida ndo bonchorero bitombu yabore abangana nabo bwate shida kera gali njigo tena chiba kali biashara so no ena yeke rokolire nabo koranga kweli chigari rero njiri gotenena ali arete gotena kyaro monta bata gotena nike gatigo se yancha biamono sana mwajumulire lyo Kiss FM Digital nabotoka ndetona kanyale bilenga lindo cyo mungwano ndega igo mwana bodaboda inchwango ga igora toteye malieta oboronge yakwobwa karato yango munokoroko ngengolo ku Charles Onjari Charles ngo Onjari Charles Onjari akiro cyo bonchori mbiyabura bonjori ya mbore insakta sababu nerelie sababu nasengenje abantu baituga igamono bacheti konyora bumaene bwa munyagatigwe bona rende bona babwata maisuku sesengenje omuntu oyo mobo nasirete akiro kenda yebenga ogosaba ko ngorokyo ko je saba na inchi bali batari gotenana na kugora na kero kenda serikali asa serikali yo kugani ko ngorokyo bona za serikali emukie kwere ndege tambukero agere ebwatia macha mangana ya buna arenge buya te kounereria samo atete abantu bonse asante sana uyu mwana bodaboda onyareko bagakurwe kerengere kiaye maseyemo baro no tora seke bande kega ya bodaboda nindojo musaega igokororane second boni ya chenzi lakini okogendia epigipigi gaiga abano mungwano murabu sana no arakara liguriya ngoncho kaiga choka igora origereria kamera ye oyo no musae okotema sana kwerigeria no ara assistage ya Kiumbu bodaboda shed litangani karato teyango endugu ya na malietao na kero kende kubwatekana n'ikibura burusi ya nege tugwayo ali tukolie Ijumaa gitariki 3 iki ya eta ngakiro chiro ya Kiumbu mauncho likikwarorera ine ebyasara byawo bya bodaboda mbuyabire biashara ya induno intumbikete kuko asamuleta ngoro ku Dickson bichoma aintu ga biashara mbitokerete abantu aba batuitete ito lakini tukamenya kiwege kone aintu ndoro GPS aso yo nyarata kabaka gusira bone twaza bazara kare zo imaba bande landi baba egiasi eke no eke ase gunia eke mokigundete bone ge kugundi byonse abantu aye bari gwanja barasi eke ruma tukabira atatu egere dieta ya Kiumbulirane okay mbiemo sana ndugu yana asante sana omwancho muri radio Kiss FM Digital na Kiss FM radio aiga igotora se bodaboda shedi omwcho Kiumbu to kenda tuna kusangiria birengererio kumanyanga hali iko namna gani ya sechire ya Kiumbu indocho mugirango ikira aiga mugirango nchongo ra totevinga kiro cho bonjo libogenderete asechire ya Kiumbu ara toteyanga marieta aho na ndo totevinga kiro cho bonjo libolo njengoro kuoke Lucas Wycliffe gosomugirango nabundi bwejuma na wandoje egasi na bere nkongwa Kiumbu kurwa mangana ali aba wandoje ngebiasara mbiri buya biasara byo metepa ali ego jase ke birori ya ito ko libande kende ono rende timanyeti gege kiabete Kiumbu na nden chikorire byandora tali bantu ba Kiumbu abarenge ana bantu barenga bangawa bajite ko sali mu Kiumbu ntu abantu ba Kiumbu yatole choncho na ibo alenge kera bantu abakole tumugirana abakara bajite ntu arenga awe yara kwa to kanyora magena kuri boko rwandonse ona igo to batebanga tiga bantu baminto batukolie bintu tokole biasara togenderere kogera bintu bya kole twende kubirora nande tukobikikiri bigende pinde tukobirora nande byo kolekana
andosis ime ya Gusii mbia mono sana muguranga singi chibirengereri biao aya na rotogenderete gusangereria na kunyonyora korwa so mucho yokeumbu kugwatikana na magana nyara ko bagakoba ase iki yaeta omoncho muri Kiss FM digital na boigo omotegerero Kiss FM radio